Salam sejahtera, selamat pagi, selamat hari sahabat, anak-anak. Saya Aunty Ivy dari Gereja Sungai Pinang akan memimpin kita pada pagi sabat. Hari ini merupakan sabat kedua pada kuartal pertama dalam tahun 2022. Bagaimana minggu adik-adik? Adakah apa yang kamu senangi atau bimbangkan sepanjang minggu? Sebelum kita memulakan pelajaran sekolah sahabat kita pada pagi ini, mari kita berdoa. Doa kita pada pagi ini akan dipimpin oleh adik Kristen. Mari kita berdoa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami dalam kerajaan surga, pada pagi sabat yang kita ini, Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih padamu. Berkatilah pelajaran sekolah sabat kali ini agar berjalan dengan lancar dan berguna bagi kami. Semua ini kami serahkan dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih adik Kristel atas doa pembukaan kita pada pagi ini. Seterusnya, pada pagi ini kita akan dipersembahkan dengan satu persembahan istimewa daripada kanak-kanak Gereja Sungai Pinang yang bertajuk Haleluya. Mari kita berikan masa ini kepada anak-anak kita. Terima kasih anak-anak dari Gereja SDA Sungai Pinang atas persembahan istimewa mereka itu tadi. Sekarang kita akan memberikan masa kepada Aunty Michelle untuk memimpin kita dalam aktiviti persediaan pada pagi. Hai, saya Kakak Michelle. Marilah kita membuat aktiviti ujian roti. Shane dan Jessie, manakah roti pilihan Anda? Di sebelah kanan merupakan roti beragi, dan di sebelah kiri merupakan roti tidak beragi. Kami memilih roti beragi. Roti beragi sangat sedap, ia boleh digunakan untuk membuat sandwich. Adakah aktiviti uji roti amat sukar atau senang? Aktiviti uji roti ini boleh dikaitkan dengan Tuhan mengarahkan umat-umatnya untuk makan roti yang tidak beragi pada malam pertama Paskah, dan ini merupakan malam di mana Tuhan mengeluarkan umat Israel dari tanah Mesir. Adakah semua tahu kenapa ini berlaku? Adakah semua tahu yeast melambangkan apa? Yeast ini melambangkan dosa. Apakah yang diperingatkan oleh roti istimewa ini kepada bangsa Israel? Roti istimewa ini mengingatkan bahwa mereka harus menyingkirkan dosa dari kehidupan mereka. Sekali dalam setahun, bangsa Yahudi meraihkan pesta roti tidak beragi dan makan roti tersebut selama 7 hari
untuk peringatkan pelepasan mereka dari Mesir dan daripada dosa. Maukah Anda makan roti tidak beragi selama 7 hari? Suka atau tidak suka, ia akan mengingatkan saya akan sesuatu yang sangat istimewa yang telah terjadi kepada saya. Apakah yang Anda melibatkan diri dalam perayaan di gereja Anda atau di rumah Anda? Ingat ayat ini. Perayaan membantu kita mengingati apa yang Tuhan melakukan untuk kita. Hai, selamat pagi, selamat hari sahabat. Saya Kakak Michelle. Hari ini kita akan mendengar satu cerita yang bertajuk Satu Malam Untuk Dikenang. Ulang tahun biasanya adalah perayaan yang menyenangkan. Bagaimana kamu merayakan ulang tahun kamu? Apakah ada hari-hari istimewa yang kamu rayakan di kotamu atau negaramu? Mungkin kamu memiliki sebuah hari besar nasional di mana kamu merayakan beberapa kejadian besar dalam sejarah negaramu. Perayaan ini menolong kita mengingat hal-hal yang penting. Musa berbalik dari istana Fir'aun dan mula pulang ke Gosen, bahagian dari Mesir di mana orang Israel tinggal. Suara Fir'aun masih bergelegar di telinga Musa. "Enyahlah dari hadapanku!" teriak Fir'aun. "Aku tidak ingin melihatmu lagi." Musa mengetahui saatnya telah tiba. Dia mengangkat jubahnya sedikit lebih tinggi dan berjalan sedikit lebih tinggi dan sedikit lebih cepat. Dia memikirkan segala sesuatu yang telah terjadi sejak pertama kali Tuhan muncul di hadapannya. Dia telah menunjukkan mukjizat di istana Fir'aun dan minta Fir'aun untuk membiarkan bangsa Israel pergi. Tetapi Fir'aun tidak terkesan. Semua yang Fir'aun dapat fikirkan adalah apa yang terjadi jika Mesir kehilangan semua hamba-hambanya. Telah terjadi 9 tulah sungainya berubah menjadi darah. Kata-kata, lalat, nyamuk, pikat dan semuanya. Fir'aun hampir sahaja membiarkan bangsa Israel pergi 1-2 kali, tetapi akhirnya dia selalu menolak. Tetapi sekarang semuanya akan berakhir. Mereka akan segera meninggalkan Mesir. Tidak lama lagi, Musa segera mengumpulkan seluruh bangsa Israel untuk menyampaikan perkabaran terakhir dari Tuhan. "Dengarkanlah," kata Musa, "dan ikutilah petunjuk-petunjuk ini dengan sangat teliti. Setiap keluarga harus memilih seekor anak domba yang sempurna, jantan, berusia 1 tahun. 4 hari bermula hari ini. Pada petang hari, ayah dari setiap keluarga harus memotong anak domba itu dan menampung darahnya. Setiap ayah harus memasukkan cawangan hisop ke dalam darah itu dan menggunakan cawangan itu untuk menyapukan darah itu pada pintu dan bahagian atas kerangka pintu rumahnya. Setelah darah itu ada pada bahagian luar, tidak ada seseorang pun dibenarkan untuk keluar sehingga pagi. Ini sangat-sangat penting untuk kamu lakukan." Musa melanjutkan, "Pada tengah malam, Tuhan akan melewati seluruh tanah Mesir. Dia akan membunuh semua anak sulung di setiap rumah, dari istana Fir'aun hingga ke penjara bawah tanah. Tetapi Tuhan tidak akan membunuh anak sulung pada rumah-rumah yang memiliki darah pada pintunya. Apakah kamu mengerti?" Bisikan suara yang mengatakan pengertian terdengar di seluruh kerumunan itu. "Kemudian ambillah anak domba itu ke dalam rumah dan pangganglah keseluruhannya." Musa melanjutkan,
Makanlah itu dengan sayur pahit dan roti yang tidak beris. Jika ada yang tersisa, bakarlah di dalam api. Jangan cuba untuk menyimpan sisanya. Jika keluargamu terlalu kecil untuk makan seluruh anak domba, ajaklah jiranmu untuk berkongsi. Tetapi kamu dua harus menyapukan darah di atas kerangka pintu kamu. Kembalilah terdengar bisikan yang mengatakan pengertian. Ada satu lagi, kata Musa. Makanlah sambil berdiri, dengan memakai jubah dan kasutmu dan tongkatmu di tangan. Makanlah dengan cepat. Itu akan menjadi makanan terakhirmu di Mesir. Tuhan akan membebaskan kita. Musa memperhatikan ketika keluarga-keluarga itu beranjak pulang untuk memilih seekor anak domba untuk sarapan. Ini adalah Paskah pertama, fikir Musa. Kami akan merayakan apa yang Tuhan akan lakukan bagi kami. Tetapi kami akan merayakan Paskah lagi tahun berikutnya. Dan kami akan merayakan apa yang Tuhan telah lakukan bagi kami. Kami akan bebas. Dan tahun itu dan setiap tahun setelahnya, kami akan mengingat kebaikan Tuhan dalam memimpin kami keluar dari perhambaan. Mesej yang disampaikan dalam pembelajaran hari ini ialah perayaan menolong kita mengingat apa yang telah Tuhan lakukan untuk kita. Ayat hafalan dalam pembelajaran hari ini ialah Mazmur 77 ayat 12. Aku hendak mengingat perbuatan-perbuatan Tuhan. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Aunty Michelle atas pelajaran ataupun aktiviti persediaan sebelum kita mendengar pelajaran kita pada pagi ini. Seterusnya kita memberikan masa kepada Cikgu Rosli ataupun Aunty Rosli untuk mengaplikasikan pelajaran kita pada pagi ini. Selamat Hari Sabat anak-anak. Ya anak-anak, terdapat banyak cara bagaimana meraihkan dan memperingati apa yang Tuhan telah lakukan untuk kita. Kita tidak akan sekali-kali merasa takut. Pada hari ini, kita akan membuat buku yang istimewa. Di dalamnya, kita akan menulis perkataan atau melukis benda-benda yang boleh mengingatkan kita terhadap perkara-perkara indah yang Tuhan telah lakukan untuk kita. Kita akan namakan buku ini Taman Persahabatan Saya. Kerana semakin banyak benda yang kita simpan di dalamnya, maka semakin eratlah persahabatan kita dengan Tuhan. Sama seperti sebuah taman. Bawa pulang taman persahabatan Anda dan tulis sesuatu di dalamnya. Sekerap yang boleh. Tidak lama, Anda akan mempunyai banyak peringatan tentang penjagaan Tuhan. Mesej kita pada hari ini ialah perayaan membantu kita mengingati apa yang Tuhan lakukan untuk kita. Sekarang kita berikan masa kepada Aunty Jane untuk berkongsikan pelajaran.
Terima kasih Auntie Jane atas perkongsian kerap itu tadi. Ya, yang mana anak-anak diingatkan supaya kita mengingati message pelajaran kita pada pagi ini. Ya, yaitu perayaan membantu kita mengingati apa yang Tuhan lakukan dengan kita. Ya, jadi sebelum kita menutup pelajaran sekolah sahabat kita pada pagi ini, doa penutup kita akan disampaikan oleh adik Shane Wisely. Mari kita berdoa. Rekan-rekan sekalian, mari kita tundukkan kepala sementara saya memimpin kita dalam doa. Bapa Syurgawi, terima kasih kerana telah memimpin serta memberkati kami dalam Sabat yang indah ini. Kami berharap bahwa setiap pelajaran yang disampaikan dapat menyentuh hati serta meneguhkan iman kami agar kami dapat menuruti firman Tuhan. Semoga Roh Kudus dapat mengikuti kami dalam setiap program yang akan diadakan di masa depan. Kami serahkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Sampai di sini saja pelajaran sekolah sahabat online kita pada sahabat ini, anak-anak. Jumpa lagi pada sahabat depan. Selamat hari Sabat. Bye-bye.